Райдайӕм уӕдӕ. Нӕ цӕстӕнгас Дыгуры районмӕ. Ам парахат кӕны фермерты хӕдзарӕдты ахадындзинад. Егъау ӕмӕ чысыл амалхъомдзинадӕн уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Фӕлӕ ма зӕгъӕм, Дигорайы фермертӕ зӕххимӕ куыстмӕ сӕ ахастдзинад аивтой. Ӕрбахуыдтой кӕсӕг-балхъайраг компани. Уыдон сӕ бон у зӕххӕн минералон буаргъӕдтӕй цы нӕ фаг кӕны, уый раиртасын. Фидӕны уый фӕрцы тыллӕг фӕхъӕздыгдӕр вӕййы. Цы рзайын кӕнынц, уый та фермертӕ канд Цӕгат Ирыстоны нӕ уӕй кӕнынц, фӕлӕ ма дзы ӕндӕр регионты дӕр саходынц. Нӕ уацхӕссӕг хъӕуккаг лӕппу Плиты Хетӕг йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг айста зӕххы куыст ӕмӕ йын ацы ӕрмӕг ӕнӕбабаргӕнгӕ нӕ уыд табуафси. Дигорайы районы зӕххыты тыххӕй Бадриаты Маринӕ зоны алцыдӕр, кӕм цы зайы ӕмӕ кӕм цы хуыздӕр хъӕуы ныссадзын. Маринӕ у район хъӕууон хӕдзарады управленийы разамонӕг. Ӕртӕккӕ Дыгуры бӕстӕйы ис 14 000 ӕмӕ 600 гектары. Сӕ тыллӕгӕй иу хъаст нӕ кодтой. Сӕ хуымты бӕркадӕй алы аз дӕр зӕрдӕйы фӕрайы. Канд Цӕгат Ирыстоны сӕ базайраг нӕ уӕй кӕнынц, ласынц ма йӕ ӕндӕр регионтӕм дӕр. Титиллаг ӕрзайун кӕнун айдагъ нӕхе Иристони нӕ байзайуй, фал фӕсарӕнтӕмӕ дӕр ласунцӕ, ӕндӕр рауӕнтӕмӕ дӕр ӕй ласунцӕ. Ну, нӕхе Иристони заводтӕмӕ дӕр ӕрцӕуй лӕвӕрд, удта фонс дӕр хӕссунцӕ. Фӕлӕ йӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ зӕххимӕ ахастытӕ дӕр хъуамӕ ивой. Уый тыххӕй ӕрбахуыдтой Кӕсӕг-Балхъарӕй компани. Уыдонӕн сӕ бон у зӕххӕн минералон баргъуыдтӕй цы нӕ фаг кӕны, уый раиртасын. Уый тыххӕй дзы сисынц хуызӕгтӕ. Фӕстӕдӕр сӕм лабораторийы ӕркӕсынц ӕмӕ алы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр бабӕлвырд кӕнынц. Компанийы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны зӕххӕн йӕ бон у ноджы фылдӕр тыллӕг дӕттын ӕмӕ хорӕрзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ныртӕккӕ зӕхмӕ ма зилы ӕмӕ йӕм стыр тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, зӕгъгӕ, хъуыдыйыл хӕст уӕвын рӕдыд у. Мах ӕй хъуамӕ бамбарӕм, уӕ зӕххыты авналӕнтӕ цас хъомысджын сты, уый, цавӕр буаргъӕдтӕ дзы нӕ фаг кӕны ӕмӕ цӕмӕй цух у, уыдӕттӕ. Низджын у ӕви нӕ, уый. Ӕппӕт уыдӕттӕ куы базонӕм, уӕд скӕнӕм ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ ӕмӕ нӕ фиппаинӕгтӕ фӕнысан кӕнӕм. Куы хъӕуа, уӕд фӕкӕсӕм мӕрмӕ минералон хъацӕнтӕй, спайда кӕнӕм зайӕгойтӕ хъахъхъӕныны мадзӕлттӕй. Ацы куыстуат егъау у, ӕрзайын кӕнынц нартхор, сой ӕмӕ картоф. Бирӕ техникӕ сӕм ис. Кӕсынц сӕм тынг лӕмбынӕг, куы хъӕуы, уӕд сӕ цалцӕг кӕнынц. Алы куысты фӕстӕ сӕ машинӕтӕ ӕхсгӕ дӕр ныккӕнынц. Ныр та ма сӕ фадӕттӕ ноджы уӕрӕхдӕр фесты. Ног кусӕнгӕрзтӕ самал кодтой, хъуамӕ дӕс азӕй къаддӕр ма фӕлӕууой. Ай та у ног техникӕ, сластой йӕ Чехийӕ. Зӕхх цӕттӕ кӕны тауыны куыстытӕм. Раздӕримӕ абаргӕйӕ ӕртӕ операцийы баххӕст кӕны ацы иу рӕстӕг. Компанийы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алцӕмӕй дӕр цӕттӕ сты. Техникӕ ног сезонмӕ алцӕмӕй дӕр цӕттӕ. Полностью сӕ бацал кодтан, рӕвдзӕнцӕ. Нӕ бон тӕккӕ сӕумӕ дӕр райдайӕн ӕй косун. Косгутӕ ма мӕнӕ сӕ иннетӕ сӕхуӕдтӕ разил-базил кӕнунцӕ, ци ма гъӕуй до конца скӕнун. Хеуони ма рӕвдзӕйӕн алцӕмӕй дӕр. Исон нӕ бон райдайӕн косун ӕй, погода нӕ ку бауадза, уӕд нӕ бон райдайӕн ӕй косун. Балхӕдтой сӕ Росагролизинджы руаджы. Уӕлдай хорз хъӕппӕрисыл хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты разамонӕг нымайы кӕсӕгӕй уазджыты ӕххуыс. Сӕ руаджы сӕ тыллӕг фӕфылдӕр уыдзӕн, уӕдӕ зӕххыты хӕрзхъӕддзинад дӕр зӕрдӕхсаинаг нал уыдзӕн. Аиппатӕ сӕм кусы разына, уӕд та сын хос ссардзысты. Плиты Хетӕг Игорь Войцеховский ахӕм хабӕртты. Ӕгуыст адӕмы нымӕц фылдӕр у, куыст чи дӕтты, уыдонӕй. Ивгъуыд къуыримӕ та ма куыст чи агуры, уыдоны нымӕц нӕ бӕстӕйы фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрадӕй. Сӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ мартъийы кӕрон ӕгуыст адӕмы нымӕц Уӕрӕсейы схӕццӕ 820 000 адӕймагмӕ. Нӕ бӕстӕйы 60 регионы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Уӕрӕсейы министрад уыцы номхыгъдмӕ бахаста нӕ республикӕйы дӕр. Республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ адӕм ӕххуысмӕ цӕуынц, фӕлӕ сын уым сӕ размӕ цы хӕссынц, уыцы куысты бынӕттӕ сӕ цӕсты цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ ахадынц. Афтӕмӕй та ныртӕккӕ тынг кадавар сты инженертӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтӕй та слесыртӕ, электриктӕ, ахорджытӕ, газӕй ӕмӕ электрон тыхӕй ӕндадзджытӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕгуыст адӕймагмӕ ис хъӕугӕ дӕсныйад, фӕлӕ кусыныл разы нӕ вӕййы. Уымӕн дӕр ис аххосӕгтӕ. Тынгдӕр сӕ фӕтӕрсын кӕны сӕ мызды бӕрц. Цы сын фидинаг вӕййынц, уый тыххӕй йӕхи кусынӕй марынмӕ ничи батагъд кӕны. Уый хыгъд фарон нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитет сӕххӕст кодта уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты федералон программӕйы домӕнтӕ. Проект адӕмӕн радта куысты ног бынӕттӕ. Амалхъомдзинад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты райрӕзтӕн комитеты кусынц сӕрмагонд программӕтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр домӕн у уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ саразын. Цӕмӕй ма иу хатт адӕмы сӕ фадӕттимӕ базонгӕ кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Платы Альбинӕйы, уый у нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ мын ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр кӕй бамбарын кӕндзӕн, уый. Альбинӕ, дӕ изӕр хорз, ӕгайтдӕр ма нӕм саккаг кодтай абон. Изӕр хорз, Феликс. Альбина, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, ома мӕнӕ цы статистикӕйы тыххӕй загътон чысыл раздӕр, ивгъуыд къуыри фӕфылдӕр ис ӕгуыст адӕм нӕ республикӕйы. Къуыри кой дзы нӕй, ног аз райдыдта ӕмӕ хё агъоммӕ. Фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы ӕгуыст адӕмы нымӕц цӕгӕйдӕр фӕфылдӕр. Афӕдзы райдайӕны уыдысты 7 000-мӕ ӕввахс. Фыццаг апрельмӕ та сӕ нымӕц 9 000 фӕфылдӕр. Уый фӕдыл цы тынггонд коэффициент сбӕрӕг кӕнӕм, уый цӕгӕйдӕр фӕбӕрзонддӕр. Хъыгагӕн, куыд загътай, афтӕмӕй нӕ республикӕйы кусӕн бынӕттӕ фаг кӕй не сты, уый ног хабар нӕу. Ӕмӕ бонӕй-бонмӕ кусӕн бынӕттӕ фылдӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ къаддӕр дӕр нӕ фесты. Абон ма 1000 кусӕн бынаты нӕ бон ис сбӕрӕг кӕнын куыстчиагур уыдонӕн. Фӕлӕ куыд загътай, афтӕмӕй мызд фылдӕр хъуаг у. 12 минӕй фылдӕр нӕ хизы фылдӕр хатты. Мӕ уыцы дӕсныйӕдтӕм никӕй фӕнды, нӕ? Цӕуын у куыстмӕ. Зын куыст никӕй фӕнды. Кабинеты та уыйас нӕй, цас, цас адӕм цы агуры, уыйас. Ӕмӕ фаронимӕ баргӕ та куыд у, уӕддӕр фӕкъаддӕр и ӕгуыст адӕмы нымӕц ӕви фӕфылдӕр и? Райсӕм фароны аз ма ацы аз. Фӕфылдӕр, фӕфылдӕр. Ӕмӕ, ӕмӕ, ӕмӕ... Зынгӕ ӕви тынг фӕфылдӕр мын афтӕ? Ну, 10 процентӕй фылдӕр нӕ. 10 процентӕй фылдӕр нӕ. Фыццаг квартал нымайгӕйӕ. Ӕгуыст адӕмы нымӕц фылдӕр фӕци ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл. Цалынмӕ куыст агурынц ӕгуыст адӕм, уӕдмӕ сын паддзахадӕй цӕуы ӕххуыс ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ уыцы ӕххуыс зынгӕ фӕфылдӕр ног азы хӕрынмӕ. Ног азы агъоммӕ къаддӕр ӕххуысы бӕрц уыди 850 сомы. Ног азӕй фӕстӕмӕ та сси мины ӕрдӕг. Уый зынгӕ у. Зынгӕ дыууӕ хатты фылдӕр. Йӕ фылдӕр бӕрц уыди 5100 сомы хъуаг. Ныр та сси 8000. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл фылдӕр адӕм се ргом здахынц куыст ифтонг кӕнын комитетмӕ. Фылдӕр нӕм цӕуынц, ӕмӕ хиойы тыххӕй ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Альбина, мӕнмӕ ӕгуыст адӕймаг дӕн. Цавӕр гӕххӕтт хъуамӕ сӕмбырд кӕнон, цӕмӕй уӕм ӕрбацӕуон ӕмӕ цӕмӕй мын уыцы хыгъдмӕ цӕмӕй бафыссат? Ӕнӕмӕнг гӕххӕттӕ цавӕртӕ сты? Ӕнӕмӕнг гӕххӕтт фыццаджыдӕр у паспорт, дыццӕджы кусын чиныг, уырыссагау трудовая книжка. Трудовая книжка. Стӕй алкӕмӕ дӕр ис цыдӕр ахуырдзинад. Ӕмӕ иу ахуырдзинады фӕстӕ цы документ райста, диплом уа, свидетельство уа, хёй хъуамӕ нӕм ӕрбацӕуой. Мӕнӕ афӕдзы райдианӕй куы райсӕм, уӕд тенденци куыд у, уӕддӕр ӕвзӕрдӕм у ӕви хуыздӕрырдӕм, ома мӕнӕ ӕгуыст адӕмы нымӕц? Фылдӕр кӕны. Фылдӕр кӕны, нӕ? Хорз. Ӕндӕр регионты тыххӕй мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ цыбырӕй мын дзуапп ратт, ома мӕнӕ ӕндӕр регионтӕм фадат ис ацӕуӕн мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй кӕнӕ Цӕгат Ирыстонӕй кусынмӕ, стӕй махмӕ дӕр бацӕуынц, уый тыххӕй исты зоныс, мыййаг? Куысты бынӕттӕ нӕ бон у раттын, ӕндӕр регионтӕй нӕм чи рбацӕуы, уыдонӕн? Ахӕм гӕнӕн ис, стӕй Уӕрӕсейы мидӕг ис ахӕм ног портал хуыйны интернеты «Работа в России». Ӕмӕ хёй сбӕрӕг кодтой, цӕмӕй Мӕмӕ гӕсгӕ бахатыр кӕнӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, уый цымыдисаг уыдзӕни. Работа в России. Работа в России. Ӕмӕ дзы пайда кӕнӕн ис, адӕймаг зӕрдӕ куы уа куыст ссарын ӕрмӕстдӕр нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр, ӕндӕр бӕсты дӕр. Бирӕ кусӕн фадӕттӕ дзы ис, равзарӕн дзы ис. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕм пайда кӕнынц. Цал адӕймаджы ныртӕккӕ бадынц гуыстӕй Цӕгат Ирыстоны мӕн афтӕ нымӕцӕй йӕ куы райсӕм, уӕд? Махмӕ дзы чи рбацыди ӕмӕ мах кӕй сбӕрӕг кодтам, уыдон, уыдон се ппӕт не сты. Фӕлӕ уыдонӕй йеддӕмӕ фылдӕр мах бон фенын нӕу. Ӕмӕ махмӕ чи рбацыди, уыцы ӕгуыст адӕмӕн сӕ бӕрц у ӕртӕккӕ гыццыл 9000-ӕй гыццыл фылдӕр. Куысты бынӕтты тыххӕй загътай мин, мин бӕрц сты, ӕвӕццӕгӕн. Минмӕ бахс. Зӕгъӕм, йе рпенсиисӕг адӕймаджы куыстӕй арвыстой, йӕ бон у фиддонтӕ исынӕн исты курдиат бадӕттын? Нӕу, нӕу. Пенси куы иса, уӕд ӕрмӕстдӕр у йӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ нӕ бон ын уыдзӕн баххуыс кӕнын ног специальность Дӕсныйад, дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Мах комитеты. Уый мӕнӕ предпенсионный кӕй фӕзӕгъынц? На пенси чи исы, уый. Ага. Предпенсионный? Предпенсионный та уый ӕндӕр программӕ у. Тынг раст. Предпенсионертӕ сты пенсимӕ фӕстӕдӕр чи рацӕудзӕн, мӕнӕ фӕстаг хъуыддӕгты пенсионный реформӕйы фӕстӕ, хиодон. Хъӕуы сӕ 5 азӕй къаддӕр, цӕмӕй пенсимӕ рацӕуой. Хёсы адӕмы кой кӕнӕм ӕртӕккӕ. Ӕмӕ хёсы адӕмӕн ис ӕртӕккӕ ног фӕрӕзтӕ. Мӕнӕ цы ӕххуысы кой кодтам ӕгуыст адӕймагӕн, ахӕм ӕгуыст адӕймаг предпенсионер куы уа, уӕд хёсы бӕрц у 211 200 фылдӕр. Уымӕ йеддӕмӕ ма националон проект «Демографи» мидӕг ис гӕнӕн арвитын хёсы адӕмы профессионалон ахуырмӕ ӕртӕ мӕйы онг. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ног професси, ног Ног професси райсдзӕн, ног дӕсныйад райсдзӕн, сахуыр кӕндзӕни ног дӕсныйад. Ма уый кӕдӕм арвитын уӕ бон у, кӕдӕм арвитын? Нӕхи образовал нӕхи училищеты мидӕг, нӕхи университетты мидӕг гӕнӕн ис ӕмӕ баныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ уыцы курсытӕ уыдзӕн фадат. Мӕнӕ федералон программӕ уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын, фарон ивгъуыд азы цы куыст бакодтат, уый тыххӕй дӕ бон исты статистикӕ радзурын нын у, цал ӕхцайы фӕрӕзтӕ уын цал цас радих кодтой, стӕй мӕнӕ ацы азимӕ дӕр абаргӕйӕ, ацы аз исты амалхъом адӕмӕн алы къабӕзтӕй, медицинӕ уа, ома фӕкӕсдзыстут хуымӕтӕг адӕммӕ мӕнӕ. Хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ амалхъом адӕммӕ, стӕй амалхъом. Амалхъом адӕммӕ, уыдонӕн исты фӕкаст сӕм цӕудзӕни? Фыццаджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ предпенсионерты кой кӕй скодтам, уыдоны тыххӕй тагъд рӕстӕджы нӕ бон уыдзӕн арвитын ахуырмӕ хӕринаг чи кӕны, уыдон, компьютерыл кусджыты, адджынтӕ чи аразы, адджинӕгтӕ чи аразы, уыдон, дохтырты, дохтырты, социалон кусджыты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ нымӕц уыдзӕн 300-ӕй фылдӕр. Тынг хорз, мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Уыцы хъуыддаг арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕртӕккӕ чи кусы, уыдон сӕ куыст сӕ куыстӕй ма фӕцух уой. Чи нӕ кусы, уыдон та куыст дарддӕр куыд ссарой. Ӕмӕ сӕ пенсимӕ цалынмӕ цӕуой, уыцы рӕстӕг фӕфылдӕр и. Ӕмӕ сӕ бинонтӕ дарын сӕ бон куыд уа, уыцы амалты фӕрцы. Ӕмӕ гӕсгӕ дзы исты рауайдзӕни, бантысӕд уын. Тынг ыл кусӕм, кусӕм уыцы хабарыл, агурӕм ахӕм адӕм. Куыд сӕ равзарут уыцы адӕмтӕ? Куыстдӕттӕг чи сты, уыдонимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, информаци уыдонмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ сбӕрӕг сбӕрӕг кӕн сбӕрӕг кӕнынц уыдон кӕнынц сӕ куыстыты мидӕг. Ахӕм Мӕ информаци ӕрбарвитынц сымахмӕ. Стӕй уый фӕстӕ хёсӕм адӕмимӕ уже ныхас кӕнӕм, нӕхимӕ сӕ сразӕнгард кӕнӕм, рацӕут, нӕ бон уын баххуыс кӕнын. Стӕй ма абон нӕм чи кӕсы, уыдонмӕ дӕр сидын, табуафси, кӕд ахӕм адӕм ис ӕмӕ сӕ зӕрды ис. Нӕ бахатыр кӕп, нӕ цыбыр рӕстӕг ма нын баззади, цыбырӕй ма зӕгъ, мӕнӕ электроцинк райсӕм ӕмӕ мӕнӕ уыцы кусджыты тыххӕй. Зонӕм ӕй, адӕмӕн куыст нӕй, фӕлӕ иуӕй-иуты суӕгъд кодтой, сӕ куысты бынӕттӕй ӕви сӕхӕдӕг аздысты, уыдоны хъысмӕт та куыд уыдзӕни, цыбырӕй ма мын Ӕртӕккӕ сӕ зӕрдӕ кӕмӕн уыди, уыдонӕн йеддӕмӕ ничима рацыди электроцинкӕй. Сӕ фылдӕр хай ӕртӕккӕ ма сты кусджытӕ. Ӕмӕ майы мӕйы онг уыдзысты электроцинкы мидӕг. Суӕгъд уыдзысты ӕрмӕстдӕр сӕрдмӕ. Бӕлвырд ӕгуыст адӕмы нымӕц сӕ фӕрцы фӕфылдӕр уыдзысты, иу минӕй фылдӕр. Ӕртӕккӕ дӕр семӕ куыст цӕуы. Электроцинкы мидӕг кусынц нӕ дыууӕ пункты ӕмӕ хьом бӕрӕг кӕнӕм сӕ зӕрды цы и адӕмӕн дарддӕр. Цы домӕнтӕ сӕм ис ног куысты бынӕттӕм. Ӕмӕ сын нӕ бон цыдӕриддӕр у, хьомӕй сӕм кӕсӕм. Зӕрдиагӕй сын агурӕм ног кусӕн бынӕттӕ. Ӕртӕккӕ сбӕрӕг кодтам иу 300-йы сӕдӕмӕ ӕввахс ног кусӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ мызд фылдӕр хъуаг у. Стыр бузныг, Альбина. Ахӕм бӕлвырд дзуаппытӕн кӕй радтай, тыххӕй дӕ тынг фӕбузныг стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ куыст фӕрнӕй кӕн. Ӕз мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, а изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Хъӕздыг та рауад ацы бон дӕр. Арвыкомы фӕндаг кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацӕуыны бар дзы ис хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ӕнхъӕлӕджы уавӕрты республикон минӕварады пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг боныхъӕды аххосӕй раздӕр ӕхгӕд кӕй уыд, уый. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ чи нӕ ххӕст кӕны, уыдонӕй ивартӕ исдзысты сӕ банчы картӕтӕй. Цӕгат Ирыстоны пъырыстыфты федералон управленимӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы ӕрбацыд 102 административон гӕххӕтты. Уыдонӕй 80 000 сты ивартӕ. Фӕнысан сӕ кодта видеоцӕстдарды системӕ. Паддзахады раз хӕс дарыс ӕви нӕ, уый базонӕн ис сӕрмагонд интернет-мадзӕлтты фӕрцы. Дзӕуджыхъӕуы аивгӕнӕн куыстытӕн радих кодтой 270 милуан сомы. Федералон проект «Формирование городской среды», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты 83 хӕдзары кӕртыты асфальт байтауыныл бахардз кодтой 87 милуан ӕмӕ 900 мин сомы. Уый фенӕн ис горӕты цардархайды 2007-2008 азты хатдзӕгты. Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фӕлгонцгӕнӕн куыстытӕн бахъуыд 70 милуан сомы. Терчы былгӕрон фӕлладуадзӕн фӕзӕн та 25 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма рацарӕзтой транспортон науӕдз ӕрлӕууӕны, дыууын ӕхсӕз та сарӕзтой ногӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ ма базылдысты Афгайнаг парчы фӕзмӕ, Абайты Васойы номыл сквер ӕмӕ Кыржалийы номыл уынджы аллеямӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн сӕрмагонд лаборатори документалон кинонывтӕн. Мӕскуыйы райдыдта документалон кинопроект «Я Москва», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты ацы аз майы фӕзындзӕн иртасӕн ӕрмадз «Камера мотор», зӕгъгӕ. Уым ахуыр кӕндзысты документалон кинонывтӕ аразыны сусӕгдзинӕдтыл. Проекты архайыны бар ис алкӕмӕн дӕр. Мадзалы сӕрхъуызой Цӕлыккаты Битарты Ангелинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы лекцитӕ кӕсдзысты режиссертӕ Алексей Малечкин, Цӕлыккаты Вадим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ ма иу хорз хабар авиацион транспортӕй чи пайда кӕны, уыдонӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав авиацион куыстуӕтты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг цӕуыл ныхас кодта, уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуын райдыдтой. Фыццӕгӕм майы фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй хӕдтӕхджытӕ фыццаг хатт абалц кӕндзысты Ростовмӕ. Нӕ егъау экраныл куыд уынут, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕрмагонд сайттӕ райдыдтой билеттӕ уӕй кӕнын. Нырма уал ӕрмӕстдӕр Ростовмӕ. Фӕстӕдӕр ма хъуамӕ ног рейсытыл бафта. Фӕнд уал сӕ кӕнынц Сочимӕ байгом кӕнын, цӕмӕй билетты аргъ ӕгӕр бӕрзонд ма уа, уый тыххӕй сын субсидиты хуызы республикӕйы бюджетӕй радих кӕндзысты 12 милуан сомы. Фидӕны ма Дзӕуджыхъӕу хъуамӕ уӕлдӕфон фӕндӕгтӕ айтындза ӕндӕр горӕттӕм дӕр. Тынгдӕр кӕй агурынц, уыцы номхыгъды сты Новосибирск, Сургут, Симферополь, Казань, Саратов, Самара, Уфа ӕмӕ Тюмень. Цы авиакомпаниты бар сӕ бакӕндзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Ростовмӕ рейсытӕ та ӕххӕст кӕндзӕн авиакомпани «Азимут». Сӕ хӕдтӕхджытӕ сты Уӕрӕсейы кӕй уадзынц, ахӕмтӕ. Сухой Суперджет 100, зӕгъгӕ. Фӕбӕлвырд ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ авиацион хызӕг Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй фӕуӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй Битарты Вячеслав ныхас кодта авиакомпани «Азимут»-ы директорты советы сӕрдар Павел Удодимӕ. Ӕмӕ ныр, куыд уынут, афтӕмӕй сын хӕдтӕхӕг фыццаг хатт хъуамӕ Ирыстоны зӕххыл йӕ цӕлхытӕ руадза. Цӕгат Ирыстоны хӕхты ма гӕнӕн ис ӕмӕ ноджыдӕр иу фыранч ауадздзысты. Уый тыххӕй ӕрӕджы хъусын кодтой информацион агентадты. Цӕрӕгойы ном хуыйны Багира. Сочийы сӕ хъомыл кӕныны центр, сӕ хъомыл кӕныны центры куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ нӕ республикӕмӕ хъуамӕ ӕрбаласой апрелы дыккаг ӕмбисы. Фарон сӕрды ма Цӕгат Ирыстоны национ парк Алани ауагътой дыууӕ фыранчы Волна ӕмӕ Эльбрус. Ахуыргӕндтӕ сыл бакодтой хъуырылдаргӕ спутникон цӕгтӕ, цӕмӕй сӕ чи кӕм ис, уый бӕрӕг уа. Волнамӕ зӕрдӕ ныр дӕр не хсайы, фӕлӕ Эльбрус цы бацис, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Афтыд Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм ӕмӕ уым йӕ спутникон цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ бынатӕй нал змӕлдысты. Цӕрӕгойыл цы рцыд, уый раиртасыныл ныр архайынц. Абон нын бантыст Хуссар Ирыстоны геологи, экологимӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Балаимӕ аныхас кӕнын. Цы нын радзырдта, уый уын хӕссӕм размӕ. Умца кохт уӕд фитчогол хӕргӕ бакодтой дыууӕ тъурайы, сакъолтӕ кӕй хунчӕви. Мӕ джиу рахызти ашыдӕм, махырдӕм рахызти, ӕви нал кӕсы, ӕви мӕ рахызти мӕнӕ газы фӕндаг чеуты рахызти, цы къуыдарырдӕм. Иу къуыдарыфсӕг. Ӕурдӕм хызтис стеджис хух, халацой хухӕн йӕ рахиз фӕрсты йӕ бынты башыдис къуыдарырдӕм, мӕ ашыди Жедойы фсӕгырдӕм. Мӕ ныххызтис Зикъарайы хохы фӕстӕ хызти, ма хызти Жомагъмӕ. Жомагъы раздӕр сардысты, адӕм сардис, хӕжары пырхытеттӕ дӕрджис, мӕ уырдӕм куы ныццыдис, уӕд иу бон уырдыгӕй мӕм журы академик Рожнов Вячеслав Владимирович, тӕрча хорз адӕймаг у, ӕгъдауджынмӕ зӕнджын, йӕ хъуыддаг хорз у, номӕн ӕй бахӕс кодтой ис ӕмӕ йӕ йӕ хъус дара. Мадам, йӕ хабар дам афтӕ, мадам, иу бонӕй дам мын, иу бынатӕй дам мын дӕтты сигнал. Мӕ иу суткӕ фӕсиу, йӕ хабар дам уым афтӕ у, мӕ гӕнӕн исидӕр амардта, мӕ хӕры. Мӕ куы хӕрын байдайда, бахӕрын байдайда, стӕй схуыссын байдайда, афтӕ бӕрзонд схизын байдайда, сӕмӕй уына, фӕндагӕм зына, мӕ бынат зына кӕсыраны, мӕ ундам улӕфын байдайда. Стӕй та азмӕлыди уырдыгӕй, ма уырдыгӕй та ахызтис Урсжуарырдӕм. Урсжуар та фыдӕлты ралӕджы раздӕр сардысты Джиджджуйтӕ, Джиджджуйты хъӕвдӕджис, уым дӕр уыдтӕн мӕхӕдӕг. Мӕ стемаджы лицитӕйттӕ хорз бынат у тынг уыцы дӕр, фӕлӕ хъуыддаги мидӕгимӕ иу бынатӕй дӕтты сигнал. Афтӕ постоянно дӕтты сигнал, дӕтты сигнал, дӕтты мӕ куы змӕлын байдайа, тагъд-тагъд дӕтты, арӕхдӕр. Фӕлӕ ирон куы лӕм байдайдта, иуӕй хатт ӕппарын байдайа сигнал. Мадам афтӕ уый хабар гӕнӕнимӕ дам мӕлгӕ кодта, гӕнӕнимӕ ӕппаргӕ кодта. Фӕлӕ ам хормагӕй намӕджы нитхемӕ ну мегертӕй ӕмӕ цӕмӕ банымайын бадӕм, сычъитӕ иу дыууӕсӕдӕй бӕсти сычъитӕ сӕгуыттӕ джисушыран исчи мӕ нашы тъуротӕ дӕр джис, стеджы тӕрхъус теттӕ стӕтӕ сырд джис иужырдӕн. Гӕнӕн хормагӕй ма амӕла, фӕлӕ гӕнӕн ис сыдыхи. Мӕнӕ кӕд мит батайа, Евгений сафтӕ мӕй, иу дыууӕ мӕймӕ аууонгонд у, мӕджы бирӕ вӕййын байдайы мит. Уӕд ис нӕм специалисттӕ, кӕсын ӕй квадрокоптер, мӕ ӕз загътон Рожновӕн, сӕмӕй мӕ мит ӕрӕппара, мӕнӕ йӕ мӕнӕ ну йӕ тынг точный координаттӕ. Мӕ цӕ бакӕнджыстӕм квадрокоптеримӕ бынат кӕдӕй ссарӕм, фенӕм, уӕд хорз кӕд нӕ къухӕй басӕвдзыстӕм, къухӕй райдайдзыстӕм агурын. Уыцы хабар дӕр фехъусын кӕнджы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ гӕнӕн ми аппӕрста. Аппӕрста. Уый тыххӕй мӕ дам смӕллӕг вӕййын байдайы, мӕ дам тынг тыхсы, уӕззау у тынг. Мӕ хъыгагӕн, уӕд нын тынг зын уыдис, кӕд амардис, уӕд. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ гӕнӕн и удгасӕй ирвӕзт. Уый тыххӕй мӕ джидалӕн Знауыр райони ис Малдайы хъӕу. Мӕ Малдайы хъӕуы сӕрмӕ та и Къуыдары фсӕгӕй хоныч, афтӕ рагъджис Къуыдар, Къуыдарӕй хоныч. Мӕ хӕм фӕзындис сырд. Мӕ маджисеттӕ мӕ нашы тъуротӕй вӕйын бой адӕммӕ сӕвынч, мӕ сӕ кӕчтӕ хӕрынч, сӕ хотӕ хӕрын байдайынч. Фӕлӕ ма сырд фӕзынын байдайы, мӕ иу къӕр куы ныккӕнын байдайдтам, сӕ кой сехсены ма нал вӕйын байдайы, фӕтарыдан вӕйын байдайынч. Мӕн ютубы йӕ хъӕлӕс сбӕрӕг кодтой, федтой, сбастой нӕй, мӕнӕ сидӕр сырдтимӕ. Ӕмӕ джы амӕн дам разынди леопарды хуызӕн, мӕ дам афтӕ хъуырнаг ӕдде уаст кӕнын байдайы, миаугонд кӕны афтӕ тынг, тынг хъуырнаг. Мӕ гӕнӕн и уый хабар афтӕ уыди. Си кӕд ма нӕм исты хабӕрттӕ фехъусӕм, уӕд нӕ номертӕ нӕ фехъусын кӕнджын. Хъӕцмӕзты Герман ссис ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст педагогический дебюты уӕлахиздзау. Ногиры дыккӕгӕм скъолайы разамонӕджы банымадтой хуыздӕрыл номинаци «Молодые управленцы», зӕгъгӕ, уым. Уӕлахиздзауты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой дыууын ӕстӕм мартъи Паддзахадон Думӕйы. Ӕркасты хуыздӕр уӕвыныл тох кодтой аст номинацийы. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгон педагог-психолог, уӕлӕмхасӕн ахуырады кусджытӕ, ӕрыгон разамонджытӕ ӕмӕ ӕндӕрты. Сӕ иуы Хъӕцмӕзты Германимӕ архайдтой 17 разамонӕджы ӕмӕ директоры хӕдивӕджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй, фӕлӕ сыл не мбӕстаг фӕуӕлахиз. Ме мкусӕг Биджелты Бертӕйӕн дӕр ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, куыд фӕзӕгъынц, исчи нӕу, уымӕ гӕсгӕ зӕрдиагӕй бакуыста ацы ӕрмӕгыл. Герман Игоревич, от всей души поздравляем вас с вашей победой! Три-четыре, ура! Афтӕ сымбӕлдысты Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ директор Хъӕцмӕзты Германыл. Ӕрыгон разамонӕгыл 19 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, афтӕмӕй стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисы. Рамбылдта ахуырады къабазы ӕрыгон разамонджыты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Педагогический дебют», зӕгъгӕ. Тынг ӕхсызгон фехъусын, не скъолайы сӕргълӕууӕг Мӕскуыйы педагогон дебюты 150 адӕймаджы хсӕн уӕлахиздзау кӕй сси, уыимӕ. Не скъолайы хорздзаутӕ дзы сты тынг сӕрбӕрзонд ӕмӕ мах тырндзыстӕм уымӕ, цӕмӕй сомбон махӕн дӕр ахуыры уа бирӕ уӕлахиздзинӕдтӕ. Ӕркасты фӕсаууонмӕ къӕпхӕнмӕ Герман бацӕттӕ кодта эссе ӕмӕ ахуырадон проект. Дыккаг къӕпхӕн та арӕзт ӕрцыд Мӕскуыйы дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийӕ дыууын ӕстӕммӕ. Уыдис дзы фондз алыхуызон фӕлварӕны. Ацы конкурсмӕ цӕттӕ кӕнын ӕххуыс кодтой республикӕйы ахуырады министрад, районы сӕргълӕууӕг ӕмӕ районы ахуырады управлени. Зын бирӕ цыдӕртӕ уыдис, фӕлӕ цӕмӕй ног адӕмимӕ иу ӕвзаг ссарӕм, цӕмӕй ӕнцондӕр кусӕн уа, уый зын уыдис. Конкурстӕм куы ркӕсӕм, уӕд уым дӕр бирӕ зын конкурстӕ уыдис. Зӕгъӕм, дӕхи куысты тыххӕй хорз радзурын, уый зын у. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ мын ис ныр дуне зонгӕтӕ, ӕмбӕлттӕ, Тынг ӕхсызгон уынди мӕ уым дӕр мӕхи карӕн лӕппутӕ мӕ чызджытӕ уыдис. Радзырдтой, уыдонмӕ куыд у сӕ ахуыр, куыд цӕуы, махмӕ куыд цӕуы. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ райстон, ам кӕцытӕ кӕнынмӕ хъавын, уыдон. Ӕркасты ма сын сарӕзтой ахуырадон программӕ дӕр. Архайджытӕ байхъуыстой мӕскуыйаг скъолаты директортӕ, Уӕрӕсейы наукӕты академийы ӕмӕ ахуырады стратегион рӕзты институты минӕвӕртты лекцитӕм. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты дыккаг къӕпхӕнмӕ рацыдысты 100 адӕймагӕй фылдӕр ӕгас бӕстӕйӕ. Хъӕцмӕзты Германы номинацийы архайдтой ӕвддӕсӕрыгон разамонӕджы. Ӕнӕлӕвӕрттӕ йӕ ӕркаст аразджытӕ нӕ рауагътой. Конкурсы нын балӕвар кодтой дипломтӕ ӕмӕ майдантӕ, фӕлӕ ма уымӕй фӕстӕмӕ скъолайӕн балӕвар кодтой мӕнӕ системӕ, кӕцы ӕххуыс кӕндзӕнис куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ куысты, сӕ куысты. Ӕвдисӕн у, мӕнӕ дзы ис пультытӕ. Ер кӕд раздӕр сывӕллӕттӕ фысгӕ кодтой контрольный куыстытӕ, ныр сӕ бон суыдзӕни мӕнӕ ацы пультытыл архайгӕйӕ дзуапп дӕттын. Ахуыргӕнӕгӕн та ӕнцондӕр уыдзӕнис бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрын, базонын, куыд бамбӕрста сывӕллон уыцы хъӕдырмӕг ӕви нӕ бамбӕрста. Республикӕйы мах уыдзыстӕм фыццӕгтӕ. Ер нӕ фендзыстӕм, куыд кусы, куыд архайгӕ у ацы системӕ. Мӕ кӕд алцыдӕр хорз уа, уӕд фӕдзурдзыстӕм, чи сӕ рауагъта, чи нын сӕ лӕвар кодта, уыдон ӕрцӕудзысты ардӕм ӕмӕ нын ӕххуыс кӕндзысты, цӕмӕй ма иннӕ ноджыдӕр ма нын ӕрбаласдзысты ӕмӕ ӕнцондӕр кусын куыд уа, афтӕ. Герман ӕрмӕст ацы ногдзинад не рбахаста йе скъоламӕ. Кӕд дзы ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕма кусы, уӕддӕр ын бирӕ бантыст. Скъолайыл цӕуы 40 азӕй фылдӕр, зилынхъуаг куыд нӕ у. Германы архайдӕй федералон программӕмӕ хаст ӕрцыд сӕ спортивон зал. Куыд ӕм базылдысты, уымӕй зӕрдӕ райы. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма цалдӕр къласы ӕмӕ скъолайы сӕр сцалцӕг кӕнынӕн ӕрыгон разамонӕг ссардта амалхъом адӕмы. Скъолайы ахуыр кӕны 325 скъоладзауы. Ис сын фадат алыхуызон секцитӕм цӕуынӕн. Сывӕллӕттӕ архайынц волейболӕй, баскетболӕй. Хъӕлдзӕг ӕмӕ цыргъзонды клубы уӕнгтӕ скъолаты ӕхсӕн дыккаг аз рамбылдтой дыккаг бынат. Ахуыргӕнӕндоны кусы Карповы номхӕссӕг шахмӕтты скъола. Ис дзы ӕртӕ сӕрмагонд къласы ацы секцийӕн. Ам дӕр сывӕллӕттӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц. Республикӕйы ӕмбулынц фыццаг бынӕттӕ, Цӕгат Кавказы та сӕм ӕрхауд ӕртыккаг бынат. Секцитӕм цӕуынц Ногиры иннӕ скъолайӕ ӕмӕ ма суанг Михайловскӕйӕ дӕр. Ис ма дзы кафджыты къорд дӕр. Хъӕцмӕзты Герман ма бацархайдта ӕндӕр секцитӕ дӕр байгом кӕныныл. Зӕгъӕм, скъолайы ивгъуыд аз куыстой сфӕлдыстадон студи «Бельведер», тхэквондо ӕмӕ компьютерон программӕтӕ фыссыны къордтӕ. Уырдӕм Дзӕуджыхъӕуы разамынды институтӕй ӕрцӕуы специалист ӕмӕ фӕахуыр кӕны сывӕллӕтты. Уӕлдай раппӕлинагыл скъолайы ахуыргӕнджытӕ нымайынц, сывӕллӕттӕн роботтӕ ӕмбырд кӕныны фадат кӕй фӕзынд, уый. Ам уӕлдай цымыдис вӕййынц. Ахӕм роботтӕ иу кӕнӕ 30 000 сомӕй фылдӕр Ногирмӕ схӕццӕ сты фӕсарӕнтӕй. Робототехникӕйы секци скъолайы байгом кӕныны хъӕппӕрис разынд ӕрыгон директормӕ йӕхимӕ. Ссардта спонсорты дӕр. Ӕхсӕз нырыккон роботы сын балхӕнынӕн баххуыс кодтой сӕ хъӕуӕй рацӕуджытӕ Таймазты Алан, Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур ӕмӕ республикӕйы Парламенты депутат Битарты Сослан. Германы куысты ныридӕгӕн хорз хатдзӕгтӕ кӕй ис, уый уыны скъолайы коллектив дӕр. Ӕрыгон разамонӕг йӕхӕдӕг дӕр ацы скъола каст фӕци. Фыццӕгӕм къласмӕ куыд ӕрбацыди, еумӕ суанг 11-ӕм кълас цалынмӕ фӕци, уӕдмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ахуыр кодта. Скъола фӕци майданыл, стӕй уый фӕстӕ ам скъолайы дӕр хихъӕппӕрисадон къордтӕ уыди, стӕй нӕм уыди мӕнӕ учительское самоуправление кӕй хонынц, уымӕ уыди президент. Ӕмӕ-иу ахуыргӕнджыты бӕрӕгбон куы уыдис, уӕд-иу алхатт дӕр директор бынаты уыди мӕ сӕргълӕууӕг уыдис. Нӕ хъӕуы администраци чи уыдон йӕм бахатыдысты, цӕмӕй директорӕй не скъолайы райдыдтаид кусын ӕви. Йе рбацыдӕй абоны онг мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъын байдайынц такт педагогический, зӕгъгӕ, мӕнӕ цыма цӕрӕнбонты ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста, ахӕм тактӕми, ӕгъдауӕй, ӕфсармӕй, хистӕрмӕ хистӕрӕн кад кӕн, кӕстӕрӕн кӕстӕрӕн кӕстӕриуӕг кӕнын, ахӕм диссаджы ӕгъдау ами. Хам цыдӕриддӕр нӕ коллективы кусджытӕй уыдон сты тынг сӕрбӕрзонд. Бирӕтӕ ӕмӕ куы фехъуыстам педагогон дебют уӕлахиздзау сси, уый ппӕт ахуыргӕнджыты уӕлахиз разамонджыты хсӕн уӕлахиздзау сси, уӕд ам кӕрӕдзимӕ WhatsApp-ӕй цин кодтам нӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕмӕй нӕхъӕн хъӕуы йӕн тынг ӕхсызгон уыди. Герман нӕ сусӕг кӕны, скъолайы директоры куыст стыр бӕрныл кӕй нымайы, уый. Ӕххуысмӕ нӕ фефсӕрмы кӕны хистӕртӕм бахатын. Куы рцыдтӕн директорӕй ацы скъоламӕ, уӕд хъуыдытӕ уыди алыхуызон хъуыдытӕ. Куыд дӕм ӕркӕсдзысты дӕ ахуыргӕнджытӕ, цы дын зӕгъдзысты, фӕлӕ тынг хорзӕй, ӕхсызгон сын уыди мӕ сӕм ӕз ӕрцыдтӕн. Ӕххуыс кодтой, цыдӕриддӕр зын-иу мын цы уыдис, цы-иу не мбӕрстон, бацыдтӕ, бафарстай мӕ-иу дын дзуапп радтой, ӕххуыс кодтой. Мӕ сын уымӕй стыр бузныг зӕгъын. Ӕнгом бинонты цард кӕй кӕнынц Ногиры дыккӕгӕм скъолайы, уый нын загътой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Нӕхи мидӕг цӕрӕм куыд бинонтӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уӕлдайдӕр уроктӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алгебра ӕмӕ геометрия. Нӕ директор ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ иттӕг хорз цӕстӕй нӕм фӕкӕсынц. Нӕ директор мӕ бацам исты фарстаимӕ мӕнӕн баххуыс кӕны, йӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕрыгӕттӕ сӕ бӕллицтӕй нӕ фӕтӕрсынц. Хъӕцмӕзты Германмӕ дӕр дзы бирӕ фӕндтӕ ис. Йӕ размӕ ӕвӕры стыр хӕстӕ. Фыццаджыдӕр та архайы куыд йе мкусджытӕн, афтӕ скъоладзаутӕн дӕр дӕнцӕг уӕвыныл. Биджелты Бертӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Цымыдисаг хъуыддаг ӕрцыд ӕртыккӕгӕм апрелы, фӕлӕ 1983 азы. А дунейы фӕзынд фыццаг чырӕгонд телефон. Компани Motorola-йы инженер Мартин Купер историйы фыццаг хатт адзырдта ахӕм телефонӕй. Цымыдисаг уыдис, цы аппаратӕй спайда кодта, уый иттӕг бакаст дӕр. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынут, мӕ фӕстӕ цы егъау экран ис, ууыл. Уӕ цӕстытыл ма уайӕд, телефоны уӕз уыдис иу килограмммӕ ввахс, йӕ дӕргъ 22, йӕ уӕрх та 4 сантиметры. Йӕ бӕзн дӕр уӕдӕ цӕсты ахады, хӕццӕ кодта 12 сантиметрмӕ. Электрон тыхӕй йӕ ифтындзын хъуыд диссаг у, фӕлӕ 10 сахаты. Афтӕмӕй та йӕ аккумулятор сахатырдӕджы фаг йеддӕмӕ нӕ кодта. Купер йӕ чырӕгон телефоны фыццаг дзырдӕй сӕ синтыл ӕрывӕрдта, йӕ компани технологон ерыс кӕимӕ кодта, уыдоны. Барӕй сӕм бадзырдта ӕмӕ сын ӕй хиппӕлыны хуызы ӕнӕрвӕссонӕй фехъусын кодта, куыд ӕгъдауӕй семӕ ныхас кодта, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон фӕхӕрд сты, уый бамбӕрстой ӕмӕ мӕстӕй фӕцӕйтыдтой. Фӕлӕ цы сӕ бон уыд? Уӕдӕй нырмӕ рацыд 46 азы. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ чырӕгон телефонтӕ ныртӕккӕ сын цы миниуджытӕ ис, уый онг бахӕццӕ уыдзысты. Уӕллӕй, дуканимӕ дзул ӕлхӕнынмӕ сӕхӕдӕг нӕма уайынц, ӕндӕр адзурыны монцтӕ ӕххӕстӕй дӕр сӕ бар баисты. Емӕ уӕ чырӕгон телефонтӕ ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ куыд хъусат, уый уын нӕ цӕст уарзы. Нӕ абон афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Райсом уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны муниципалон ахуырады советы ӕмбырд. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурдзысты, уый базондзыстут райсомы хабӕрттӕй. Райсом райдайдзӕн ӕппӕтадӕмон ӕркаст «Живая классика», зӕгъгӕ, уый регионалон къӕпхӕн. Архайдзысты дзы ӕрыгон кӕсджытӕ. Ӕркаст цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый уын радзурдзыстӕм. Райсомы ӕппӕт Цӕгат Кавказы булӕмӕргъты ӕрӕмбырд уыдзысты сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Зарӕггӕнджыты ӕркаст сызгъӕрин уадындзы уӕлахиздзауты тыххӕй дӕр базондзыстут. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕв ТВ-ыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.